Opisyal na nga nag-asumir komo presidente han Catholic Bishops' Conference of the Philippines hi Arsobispo Gilbert Garcera han Lipa yana nga adlaw han Lunes, Disyembre 1. Nailihar hiya durante han ika-130 nga plenary assembly han CBCP niyan han bulan han Hulyo. Hi Arsobispo Garcera an masaliwan kan Kardinal Pablo Virgilio David han Caloocan, an nagserbi hin duha ka termino o 4 ka tuig komo presidente han CBCP. Hi Kardinal David yana an bise presidente han Federation of Asian Bishops' Conferences. Komo presidente, mangunguna hi Arsobispo Garcera han conference, magmamangno han mga buruhaton hini, ngan magsiserbi komo spokesman. Hiya liwat an mamumuno han CBCP Permanent Council, an nag-aasikaso han mga adlaw-adlaw nga operasyon nga nagtutuman han mga desisyon tikang ha plenary assembly han mga obispo. An presidente liwat nagrerepresentar han Simbahang Katoliko ha Pilipinas ha mga nasyonal ngan internasyonal nga panhitabo. Upod na an mga katitirok ha Vatican ngan iba pa nga mga bishops' conferences. Maiha na nga konektado hi Obispo Garcera ha CBCP. Han padi pa hiya, nagserbi hiya komo Assistant Secretary General ngan Executive Secretary han Episcopal Commission on Mission. Pinili hiya nga obispo han Daet hadton tuig nga 2007, nga na-assign ha CBCP Episcopal Commission on Mission ngan ha Episcopal Commission on Family and Life. Antes hiya mapili komo presidente, miyembro hiya han CBCP Permanent Council komo regional representative para han Southeast Luzon. Naging arsobispo hiya han Lipa tikang pa han 2007. Makakatrabaho ni Arsobispo Garcera hi Arsobispo Julio Stanel han Zamboanga, an bag-o nga bise presidente han CBCP. An 10 nga regional representatives han CBCP Permanent Council maasumir liwat han ira mga katungdanan yana nga adlaw. Para ha Luzon, maasumir gihapon hira Arsobispo Designate David William Antonio han Nueva Segovia, ngan an mga obispo nga hi Roberto Mallari han Tarlac, Elias Ayuban han Cubao, Eugenio Cañete han Gumaca, ngan Herman M. Sede han Daet. Ha Visayas naman, an mga representante amo hira Obispo Marvin Maceda han San Jose de Antique, ngan Obispo Isabelo Abarquez han Calbayog. Ha Mindanao naman, hira Obispo Cosme Amedili han Butuan, Jose Colin Bagaforo han Kidapawan, ngan Obispo Glenn Corsiga han Ipil. An ira termino in matikang yana nga Disyembre 1, 2025, tubtob hit Nobyembre 30, 2027.